Tervitus, olen Raido Wurst ja see video on lühikese videoseeria kolmas ja viimane video, mis käsitleb sõidude rekonstrueerimise projekti loomist, alustades olemasoleva sõidude olukorra hinnangust ja seda siis punktipilve kogumise tähenduses, mis järel seda punktipilve siis analüüsitakse, eraldatakse sellest sõidu teele iseloomulikud jooned, tegime seda InfraWorks tarkvaras ja nüüd nende joonte baasil loome juba koridormudeli ja selle koridormudeli loome AutoCAD Civil 3D tarkvaras. Kuid meenutusena eelmises ehk teises videos olime siis lisanud InfraWorks tarkvaras sõidude iseloomulikud jooned, näiteks sõidude telgjoon, sõiduradade eraldusjooned, lisaks ka tekitasime piketaasijooned ja piketaasijoone kaudu me just kui piiritlesime ka punktipilve, mis meid parasjagu siis huvitab rekonstrueerimise projekti mahus tähenduses ja see läbi eksportisime ka info siit InfraWorks tarkvarast välja. Kasutasime selleks Export Point Cloud Extraction, sõltuvalt siis andmetüübist, kas tegemist oli sõidujoonega või uue punktipilvega, märkisime ära formaadid, mille tulemusel me saime eksporditavasse kataloogi järgmised failid ja neid faile me kasutame nüüd AutoCAD Civil 3D tarkvaras. Muuhulgas paneme siis tähele, et siin on nii recapi RCS fail, lisaks ka siis sõidutee iseloomulike jooni kirjeldav fail shape faili kujul ja ka CSV fail, mis siis kaasab meil hetkel piketaasi joonte järgi punkte, mille baasil loome juba Civil 3D-s uue pinnamudeli. Seega ma võin sulgeda InfraWorks tarkvara ja käivitada Civil 3D tarkvara. Olen loonud siia uue tühja projekti ja me alustame enda rekonstrueerimise projektiga siin Civil 3D tarkvaras tõesti siis nullist. Esimese asjana peame veenduma, et meie projekti või joonise koordinaatsüsteem oleks see, mida me oleme algusest peale kasutanud, seda siis nii recapis kui InfraWorks tarkvaras. Kuna meie projekt asub Eestis, siis isenest mõistetavalt ka koordinaatsüsteem peaks olema sellega seotud. Liigun Toolspace paletil Settings, Drawing 1 või Drawing 2 nimel parem klõps, Edit Drawing Settings ja veendun, et koordinaatsüsteem oleks antud juhul seotud Eesti riigi ja järgmise koordinaatsüsteemiga. Täpselt see sama, mis ka varasematel sammudel kasutasime. Panen Apply ja seejärel OK. Liigume edasi ja toome sisse sõidude iseloomulikud jooned mäletatavasti shape failist. Selleks kasutan käsku map import, näitan ära vastavast kataloogist shape faili, mida siis soovin sisse tuua, linear feature, veendun, et files of type oleks ka S3 shape fail, et kindlasti õige faili võtan ja nüüd juba OK. Avanevas dialoogis on väga oluline kontrollida, et meie koordinaatsüsteem on see, mis on siis oodatav, ehk siis antud juhul joonise koordinaatsüsteem ja sisse toodava info koordinaatsüsteem, need peavad kattuma. Kui ei kattu, siis me peaksime tagasi minema eelmise sammu juurde ja veenduma, et enne eksporti koordinaatsüsteem oli ikkagi ära muudetud. Lisaks dataveerus ma soovin sisse tuua ka objekti infot, attribuute. Jällegi mäletatavasti InfraWorks tarkvaras me omistasime sõidude iseloomulikele joontele tunnuskoodi, et see läbi neid paremini eristada ka nüüd siin Civil 3D tarkvaras, mis tõttu Create Object Data, vajutan OK ja nüüd juba OK ka selles dialoogis. Võin teha Zoom Extends ja näen enda sõidude olulisi jooni. Ma tekitasin need jooned InfraWorks tarkvaras käsitsi, kuna meie andmestik või punktipilv ei olnud piisavalt tihe, et automaatsid töövahendeid kasutada ja lisaks tegin need jooned mõlema sõidusuuna kohta. Kuid antud näites me keskendume paremale poole ja kui ma klikin nüüd mõnel joonel, siis panen tähele, et Properties palett kuvab mulle Feature Code ja minu poolt eelnevalt määratud koodi tunnust. CL kui Centerline, aga seda sai ka öeldud, et tegelikult see, kuidas me nimetame, millise koodi lühendiga see on iga enda valida, peaasjad siis, kas need vastaks mõnele standardile, mallile või siis lihtsalt oleks hilisemas etapis ära tuntavad. CL kui Centerline, aga näiteks võtan sellest paremal poole jääva joone, on põhes 1, Paint Stripe 1 ja võtan järgmise joone, on siin siis Right Edge of Pavement, ehk siis sõidude serva joon ja üks on veel, mida võib vaadata on Left Edge of Pavement. Nüüd loome ka pinnaobjekti ja see pinnaobjekt veel kord baseerub InfraWorks tarkvarast välja eksporditud punktide baasi. Me võime ju mõelda, et
aga miks mitte algset punktmassiivi sisse tuua, kuid meil tõesti ei ole vaja neid sadu tuhandeid punkte, kui me oleme juba selle andmestiku optimeerinud ja keskendume vaid enda rekonstrueerimise projekti alale. Seetõttu ma lähen Prospector paanile, Surfaces sektsioonis parem klõps ja Create Surface, annan selle näiteks nimetuse EG, Existing Ground, aga jällegi nimetamine on vaba, vajutan OK, seejärel klikin Surfaces ees plus märgil, EG samamoodi ning Definition. Siin Definition sektsioonis keskendun Point Files sektsioonile, ehk siis ma soovin enda pinna objekti luua punkt andmestiku baasil. Teen siin parema klõpsu, vajutan Add ning nüüd Add Point File dialoogis klikin plus märgil, otsin üles siis eelnevalt eksportitud faili transversepoints.csv, kindlasti olles veendunud, et vastav failitüübi filter on allpool ka valitud, lihtsam leida, ja klikin Open. Seejärel vajadusel muudan sätteid, kuid meie andmestik on siis ENZ formaadis, ehk siis Easting Nothing ning kõrvusmärk, seega hetkel kõik sobib ja vajutan lihtsalt OK. Ja näen ühte rohelist perimeetrit, milleks on siis minu pinnaobjekti perimeeter. Kui ma peaksin nüüd soovima seda pinnaobjekti omakorda limiteerida, siis saan kasutada Boundaries sätet. Hetkel minu seda teha vaja ei ole. Kui ma pööran tähelepanu enda pinnaobjektile, valin selle ja võib-olla lasen selle kuvada tihedama kontuurijoone sammuga 1 meeter, 5 meetri, siis võib juhtuda, et nende kontuuride baasil ma näen, et just kui siin on nii-öelda müra sees, aga tegelikult see on loomulikult siis põhjustatud ka meie andmetest ning juhul kui me näeme, et neid siksakke on siin liiga palju, siis meil on võimalik InfraWorks tarkvaras see export või siis transverse line genereerimine teha ka pikema sammuga. Meie kasutasime seal alla 1 meetri, aga võime seda tõsta näiteks 1,5-2 meetri peale. Me võime vaadata ka, kuidas näeb hetkel see pind välja mingis ristlõikes. Selleks võin lisada ühe joone, line käsuga, valin joone, teen parema klõpsu ning quick profile. Valin võibolla siit stiilina full grid, OK ja lisan profiili vaate, näiteks siia paremasse serva. Panoraama paletti sulgen, näiteks sellest rohelisest linnukesest ja näen, et tegelikult minu pinnaobjekti sujuvus on päris hea. Nii et sellega võib kindlasti hetkel rahule jääda. See Quick Profile kaob iseenesest, kui ma nüüd joonise salvestan, seetõttu ka nimetus Quick Profile ajutiseks kontrolliks. Aga enne kui ma võib-olla seda teen, võin näidata, et kui ma seda joont näiteks nihutan ühest punktist teise punkti, siis see läbi muutub ka siin profiili vaates see pilt parasjagu. Aga salvestan joonise Ctrl-S-iga või siis Save Nup ja salvestan selle Road Corridor nimetusena. Aga nimetus on vaba, save. Seega seda joont mul hetkel enam vaja ei ole, kustutan selle ära. Selleks, et rekonstrueeritava koridori mudelit luua, peab meil lisaks pinnaobjektile olema ka sõidude telgioon ning ka vastav profiil. Nii nagu ka tavapärase koridor mudeli loomise juures on need eeltingimuseks. Seega ma pean otsustama, et millist iseloomuliku joont ma soovin kasutada sõidude telgioonena. No selle otsuse ma tegin põhimõtteliselt juba InfraWorks tarkvaras ära, kui märkisin koodi tunnusena CL just sellele joonele, kuid see ei tähenda, et seda ei võiks siin nüüd muuta. Siiski, mina jään hetkel selle joone juurde kui sõidude telgioon ja seetõttu vaatan sellest sõidude telgioonest sõiduradasid, mis jäävad sellest vasakule ja mis jäävad sellest paremale ja seda siis ühe sõidusuuna ulatuses. Antud juhul on tegemist 3D polujoonega, kuid võib juhtuda, et me soovime näiteks seda telgjoont luua ka mitmest üksikust joonejupist. No seda enne kõike põhjusel, kui me kasutasime või saime kasutada InfraWorks tarkvaras automaatset joonegenereerimist ja automaatse joonegenereerimise juures võib ikka juhtuda see, et kahe joone vahele jääb vahe sisse, ehk siis tekitatakse kaks omaette joon. Ja nüüd tuleb meil siin siis Civil 3D tarkvaras otsustada, et kas me jätame enda sõidude mudeli selliseks kaheks eraldiseisvaks alamudeliks. Mina pigem eelistaksin, et need telgjooned siis kokku liita ja see läbi saada üks koridor mudel. Nüüd minul seda kokkuliitmist teha vaja ei ole. Küll aga selle kokkuliitmise eelduseks on ka, et need joonejupid kõigepealt asuvad ühel ja samal kõrgusmärgil, ainult siis saab neid kokkuliita, ehk siis tekitatakse tasapinnaline polujoon, polulain, mitte siis 3D,
ja tasapinnalise joone järgi me saame luua seejärel ka sõidude telgjoone alignmenti. Kuna 3D polujoone kaudu me seda teha ei saa, seetõttu ka mina hetkel konverteerin selle 3D polujoone 2D polujooneks, olles selle valinud, veendunud, et tegemist on siis CL või teisisõnu meie tulevase telgjoonega, liigun Modify paanile, Design ning valin Convert 3D to 2D polulines. See läbi, kui ma valin uuesti selle joone, siis nüüd on tegemist poluline. Ja võin panna sellele ka näiteks vaikimisi kõrgusmärgi 0, see ei oma hetkel tähendust. Aga siis, kui ma peaksin kaks joont oma vahel liitma, siis muidugi peaksin olema lihtsalt ühel samal kõrgusmärgi. Nüüd juba liigun Home ribabaanile, võtan siit Alignment ning Create Alignment from Objects. Valin seejärel vastava 2D joone ja vajutan Enter. Sõidu suuna või siis telgjoone suuna näitan nii-öelda alt ülesse, seda kuvab ka siis see noolekene, kuid saan seda muuta reverse käsuga. Hetkel panen lihtsalt Enter. Nüüd juba kuvatakse telgjoone lisasätted, parameetrid. Panen näiteks nimetuseks CL1. Soovi korral võin kohe kuvada ka telgjoone sildid, major and minor. Võtan ära Add Curves ja Erase Existing Entities, et mitte hakata siis mõjutama meie poolt eelnevalt juba järgitud sõidujoont seda muutma ning vajutan OK. Seega näen, et hetkel minu sõidutee jupikene on ligikaudu 220 meetrit. Nagu juba korra mainida sai, selleks, et koridormudelit luua, peab lisaks pinnaobjektile ja telgjoonele olema ka profil ja selleks ribabaan Home, Profile ning Create Surface Profile. Kuvatavas dialoogis valin lihtsalt Alignment, millele soovin profili lisada, klikin seejärel Add nupul ja nüüd juba Draw in Profile View ning siin saan soovikorral ära muuta profili vaatestiili, seda saab ka hiljem muuta, kuid mina klikin lihtsalt Create Profile View peal ja natukese paremale poole ma selle loon, teen lihtsalt vasaku kliki ja näen enda profili vaadet lähtuvalt siis sõidude telgjoonest ning pinnaobjektist. Ja ma tõesti panen seda hetkel tähele, et see on üsna sujuv, seega selles mõttes just kui väga suuri muudatusi teha vaja ei ole ja jätan selle hetkel nii nagu parasjagu on. Nüüd liigume juba koridormudeli loomiseks. Selleks riba pealt Home, klik koridor nupul ja paneme tähele, et lisaks tavapärasele koridor töövahendile on siin ka Rehab koridor, mis siis on just mõeldud sõidude rekki tarvis. Klikin Rehab koridor peal, kuvatakse dialog Create Rehab koridor, mis on selles mõttes üsna sarnane ka tavapärase koridor mudeli loomisele, et siin märgin ära telgjoone Alignment CL1 profil, jääb siis see EG Surface 3 vaikimise nimetusega siin ja Target Surface on EG. No, meil lihtsalt ei eksisteeri ka teisi pinnaobjekte siin või ka profiile, mis tõttu need valikud on nagu nii siin kohe automaatselt tehtud. Panen võibolla nimetuseks sõpruse rek, kuna sõpruse puieste lõik see siin on, mida ka varasemates videotes sai vaadatud. Vajutan nüüd OK ja muutub minu kasutajaliidese esitus. Nimelt ma panen selle properties paleti hetkel kinni. Mulle kuvatakse paletina Rehab Parameters, mille kaudu ma saan hakata nüüd täpsustama enda koridor mudelit lähtuvalt nendest andmetest, mida ma siis punktipilve kaudu sain, milleks enne kõike on teised katendijooned, mis siis märgivad sõiduradade eristust. Lisaks panen tähele, et jooniseala on jagatud kolmeks vaateosaks. Üleval on ristlõike osa ja allpool on hetkel siis nii profiil ja paremal pool on hetkel pealtvaade. Kui mul on seda kõike võimalik muuta, mõjutada lähtuvalt enda eelistustest, täpsemalt saab seda teha siis olles Rehab Corridor Editor paletil, saan klikida Viewport Configuration ning nüüd lihtsalt märkida, et mida ma soovin näha Viewport ühes, hetkel on ristlõige, section, mida soovin näha teises ja kolmandas, võibolla teen kiire muudatuse, et seda demonstreerida, panen siin plan ja panen siin profile, lihtsalt vahetan vasaku ja parema siin allosas ära. Mul on võimalik ka valida layout või see esitus, mitte siis kolmena, aga näiteks kahena või neljana, nii et üsna suured valiku võimalused on. Hetkel lihtsalt klikin OK ja panen tähele, et vasak ja parem osa on nüüd lihtsalt vahetatud. Veel kord, sõidude ristlõike osa on algselt tühi, sest Road Rehab
Koridor, funktsionaalsus, genereerib selle meie eest, kuid hetkel me ei ole seda lubanud tal veel teha, sest me ei ole klikkinud sellel paletil Apply nupul, mis siis kaasaks vaikimisi väärtuseid, mida me näeme nii ülemises kui alumises sektsioonis. Veel kord, kui ma suurendan enda plaanilist vaadet, siis meie soov on, et need sõidurajad moodustuksid lähtuvalt teekatendi märgistustest, kuid samas praegusel hetkel paneme tähele, et see rehab parameters võimaldab luua ka kindla laiusega. Lane width on siin vaikimisi 3,6 meetrit. Kui aga kasutame olemasolevaid jooni, siis see laius ei oma mitte mingisugust tähtsust. Paneme ka tähele seda, et sõiduraja serva joont saab määrata nii seespoolt kui väljaspoolt. Ehk siis kui siin on minu telgjoon ja siin on minu vasakpoolne sõidurada, siis on selge, et järgmine sellest juba vajab kahte erinevat joont, üks ja kaks. Ja seda siis inside edge ja outside edge võimaldavadki teha, mis omakorda tähendab, et ühte teekatendi eraldusmärgistusjoont me kasutame erinevate sõiduradade korral kaks korda. Ühe sõiduraja juures on ta välimiseks jooneks ning sellele järgneval sõidurajal on ta sisemiseks jooneks. Hoolimata nendest vaikeseadetest ma vajutan Apply nuppu, mis siis tähendab, et tarkvara loob mulle vaikeseadetel baseeruva sõidude ristlõike või siis assembly. Teatavasti, kui ma uue sõidude projekti loon, siis sõidude ristlõige tuleb seadistada, kuid siin me loome selle olemasolevate andmete baasil, mida me oleme siis mõõdistanud. Panoraama paleti panen hetkel kinni, vajutan siin rohelist linnukest ja näen siis hetkel, milline näeb välja minu sõidude ristlõige. Ma vähendan enda joonise siltide skaalat, selleks, et need liiga suured siin ei oleks. Klikin siin 1000 peal ja valin 1500. Ja soovi korral võin seda siis veel vähendada. Kuna see on hetkel siin ristlõige vaade, siis vastav assembly luuakse ka joonise alasse, mida siis tarkvara kasutab koridor mudeli loomiseks. Et seda näha, võin ma liikuda Toolspace paletile, otsid üles siit Assembly 1, teen vasaku kliki näiteks profiili vaate aknas, ehk siis soovin tuua nüüd selle Assembly komponendi just sellesse vaate aknasse, teen siin parema klõpsu ja valin Zoom to. Nii et just selline Assembly loodi meile märgitud sätete baasil. Meil aga on sõidude telgjoonest vasakule ja paremale jäävad sõiduradade arv erinev ja neid saame lisada lähtuvalt rehab parameters ülemises sektsioonist. Vasakpoolset radade arv ja parempoolset radade arv, left, right lanes, ning neid me sisuliselt võime lisada kui tahes palju. Selles näites ma lisan kaks parempoolset ja vasakule poole jääb üks. Seda enne kõike põhjusel, et meil siin sõidude laiendus hetkel enam ei kaasa maapinna mudelit, nii et ma ei hakka kogu laiuses seda hetkel vaatama. Kuid demonstreerimise tähenduses on see täiesti piisav. Seega ma pean sellesse kasti Number of Right Lanes sisse lööma number 2 ning vajutan taas Apply nuppu. Panen siis tähele, et automaatselt täiendatakse ka minu assembly komponenti. Nüüd on siin kaks, rada paremal, üks vasakul, panoraama paleti panen kinni ja nii samuti ka siin, kus siis kaks paremal, üks vasakul. Veel kord, hetkel on need vaikimisi sätetega. Seega võime me öelda, et me näeme just seda, mida me lõptulemusena ka saame. Paneme tähele, et meie koridor mudel hetkel istub maapinna mudeli peal, seega, et me räägime pigem ülekatmisest, tasanduskihi lisamisest, kuid seda me saame mõjutada, vaadates Rehab Input sektsiooni ning valikut Mill and Level Type. Hetkel on selleks Level Only, kuid me tuleme selle juurde siis mõnevõrra hiljem tagasi. Teeme esmalt korda meie sõidutee laiused nii, et sõidurajad järgiksid just meie poolt loodud jooni. Kui ma keskendun taas Rehab Parameters paletile, siis Lane Property hüpikust saan ma valida, millist sõidurada ma soovin hetkel korrigeerida. LL1 on siis vasakpoolne esimene sõidurada, RL1 ja RL2 vastavalt parempoolsed esimene ja teine. Alustan LL1-st ja mind siis huvitab Lane Width Target, klikkides vastaval kastil ja kolmel täpil, valin hüpikust Feature Lines, nüüd Select from Drawing,
pealtvaates, suurendan vajaduse ja valin vastava polujoone. Vasaklik, seejärel Enter, joon on valitud, Selected Entities to Target, vajutan lihtsalt OK. Kui ma nüüd vajutan Apply nuppu, siis panen tähele, et minu koridor mudeli laius muutub. Nüüd enam ei kasutata vaikimisi laiust, vaid just meie poolt ette antud polujoont. Ja see uuendus viiakse läbi kõikides vaadetes, ka meie ristlõikes. Teeme korda ka koheselt parempoolse osa. Nüüd valin LL1 asemel RL1, taas Lane with Target, klikin vastaval lahtril kolmel täpil, Feature Lines ja Select from Drawing. Parempoolse raja välimine serv on antud polujoon, valin selle, Enter ja OK. Vajutades nüüd Apply nuppu, jällegi meie koridor mudelit korrigeeritakse. Kuid samas paneme tähele, et järgmise sõiduraja algus on endiselt oma algses kohas. Ka ristlõike vaates tegelikult me näeme, et siis kaks sõidurada hetkel üksteisega kattuvad. Selle me teeme mõistagi korda. Enne aga valin koridor mudeli, teen parema klõpsu, Display Order ja Send to Back. See läbi on mul taas lihtsam võimalik näha neid polujooni ja neid ka valida. Valin Lane Property hüpikust nüüd RL2 ja siin siis valime kaks serva. Inside Edge on siis see polujoon ning Lane with Target on see polujoon. Inside Edge, klikin vastaval lahtril, kolm täppi, Select from Drawing, valin joone, seejärel Enter, siin dialoogis OK ja Lane with Target, klikin vastaval lahtril, kolm täppi, Select from Drawing, valin nüüd selle polujoone, Enter, OK ja nüüd juba ka Apply. Ja panen siis tähele, kuidas nüüd on minu koridor mudelid korrigeeritud laiuste tähenduses lähtuvalt meie poolt ette antud polujoontest. Mis puudutab nüüd koridor mudeli ja selle sõiduradade kaldeid, siis mõistagi need peavad vastama normidele ja vaikimisi kasutatakse väärtuseid, mis on määratud Rehab Input sektsioonis. Siin siis saame märkida, mis on meie ideaalne ristikalle, hetkel märgitud kui -2% ja mis on selle kalde tolerants 0,5%. Kui ma lisan näiteks või muudan seda väärtust, Ideal Cross Slope, näiteks -1,5, vajutan Enter ja seejärel Apply, siis mõjutatakse kogu minu koridor mudelit ja me saame leida lihtsalt parima lahenduse. Ma võin muuhulgas ka hüpata erinevatele piketaažidele, et näha, mis moodi minu sõidutee kalded siis muutuvad väärtused, lisaks ka, mis on minu offset lähtuvalt maapinna kõrgusmärgist ja kui suur on siis ülekatte kihi paksus hetkel. Kuid seda on võimalik muuta, jällegi Vertical Adjustment sektsioonist, õuel eye depth on siin hetkel 100 mm, võime kasutada näiteks siin hetkel 50 ja minimum ka 50, vajutades Apply, muutub taas ka meie ristlõike pilt ja terviklik mudel ja seda siis mis tahes piketaasi osas me saame need olulised kõrgusmärgid ka kätte. Seega kindlasti tasub rõhutada, et iga renoveerimisprojekt on erinev lähtuvalt vajadustest, nõuetest, saame siin siis leida parima võimaliku lahendi. Ma taastan algse ideaalse ristlõike väärtuse, panen selle -2% peale ja nüüd ka Apply. Muuhulgas paneme tähele, et meile kuvatakse ka kollased hüüumärke. Kui ma liigun hiirega selle kollaka hüüumärgi peale, siis näidatakse mulle, kui palju ma siis toleransi ulatuses olen pidanud disaini muutma ja mis on see korrigeeritud väärtus. Ja juhul kui see korrigeeritud väärtus ei kattu meie ideaalse väärtusega, siis kuvataksegi vastav kollakas hüüumärk. Ja muidugi igas sektsioonis on see erinev, lähtuvalt siis meie poolt valitud piketaažist. Kui varasemalt sai märgitud, et hetkel vaatame enda koridor mudelit ülekatmise või tasandamise režiimis, level only, siis siit hüpikust on võimalik valida ka freesimise tingimus, mill only. Paneme siis tähele, kuidas meie koridor mudelit nihutatakse nüüd alla poole, vajutan apply ka, ja jällegi, mis meil on olulised, on need vastavad kõrgusmärgid, sest siit mudelist on võimalik mul genereerida nüüd pinnamudel ja seda pinnamudelit kasutada masin juhtimises, esmalt siis freesida ja seejärel teostada teekatte taastamine. Aga võin võtta ka millend level, panen siis tähele, kuidas näidatakse ka infot siin olevate siltidena. Võibolla vähendan veelgi siltide suurust
et oleks natukene mugavam seda infot lugeda. Võttes millen level, panen apply, siis nüüd kuvatakse hõrguslikud väärtused nii freesimise kui ka siis ülekatmise tähenduses. Neid silte, mis moodi ja mida kuvatakse, saame me stiilis muuta, nii nagu AutoCAD Civil 3D kasutaja peaks seda varasemast teadma. Seega see on kasutaja poolt valitav, mida ja kuidas seda infot näidatakse. Oluline on seega rõhutada, et me võtame arvesse olemasolevat maapinnamudelit ja see läbi kokkuvõttena me optimeerime nii freestööde mahtu kui ka materjali ülekulu, ehk siis vähendame materjali raiskamist, kuna eelnevalt oleme loonud rekonstrueerimise projekti, mis lähtub olemasolevast maapinnamudelist ja meie poolt ette antud disaini parameetritest. Veel kord, see läbi me näeme igas punktis, milline see freesimise sügavus peab olema. Valin tagasi mill only tingimuse ja panen apply. Lisaks sellele, et ma saan ükshaaval nüüd vaadata piketajasi kaupa, millised need väärtused on ja et tarkvara on siis leidnud need optimaalsed väärtused, saan ma siiski kõike ka käsitsi lisaks korrigeerida, redigeerida. Ja seda on väga mugav teha Rehab Manager paleti kaudu. Leian ma selle riba pealt, klikin Rehab Manager. Teen selle paleti riba peal parema klõpsu ja veendun, et allow talking ei oleks hetkel lubatud, mis võimaldab mul mugavamalt seda paletti siin ülekattena vaadata. Selles tabelis ma saan siis ridade tähenduses valida piketaasi. Näen sõiduradade kaupa seda infot, mida tegelikult on mul toodud ka välja siis, kui ma seda ristlõiget siin piketaasi kaupa vaatan, kui tabeli kujul on seda mugavam vaadata, kus juures siin on kasutatud ka värvikoodi, kui on siis vastuolu meil ideaalsete väärtustega. Hetkel näidatakse seda kõikide sõiduradade kohta, kuid mul on võimalik siit siis välja lülitada, et saaksin lihtsamini fokusseerida end ühele sõidurajale korraga. Näiteks siin paremas ülasektsioonis klikin RL1 välja ja klikin ka RL2 välja. Ja nüüd näen ainult LL1, ehk siis vasakpoolset osa siin tabeli kujul. Mul on võimalik seega lõikude kaupa mõni väärtus üle kirjutada ja see muudatus automaatselt kajastub ka meie mudelis. Kui ma näiteks teen siin topeltklõpsu Accepted Slope Veerus ja panen 1,79% asemel 2 ja Enter, siis see muudatus viiakse sisse ja seda kuvatakse rohelise värvitooniga, et rõhutada, et seda on siis kasutaja käsitsi üle kirjutanud. Selliselt ma saan ka nii-öelda käsitsi optimeerida automaatselt leitud väärtuseid, käies läbi kas siis piketasi kaupa või just mõned kriitilisemad sektsioonid. Nii et iga muudatus veel kord korrigeerib ka vastavates ristlõigetes olevaid väärtuseid. Ja kui ma siit valin uue piketaasi, siis ka see ristlõike vaade automaatselt kuvab mulle selle sama. Näen ka seda siit riba pealt, nii et kõik on omavahel siin dünaamiliselt seotud. Meil on võimalik see tabel salvestada ka raportina, et see läbi lihtsamini kaasata erinevaid osapooli. Saan seda teha liikudes paanile Milling and Leveling Report. Panen siis tähele, et siin näidatakse mulle iga servajoone punktide kõrgusmärke ning siis ka mill level kõrguslikku väärtust, teisinu servapunktide väärtuseid ja jällegi kõikide sõiduradade osas. Saan seda raportit siis eksportida, kui valin ülal paremas nurgas Export Report, näitan ära asukoha, annan failile nimetuse, klikin Save, salvestatakse see XML failina ja saan seda XML faili seejärel edastada kas siis näiteks printitud kujul, e-kirja teel, kui saadan seda digitaalsel kujul, saab seda avada ka brauseriga ning kuvatakse see raport nagu väga informatiivsel kujul. Sulgen raporti ja sulgen ka Rehab Reports paleti ning väljun ka koridor mudeli redigeerimise režiimist, vajutan veel apply nuppu, et arvesse võtta viimati tehtud muudatused ning võin ka siis riba pealt klikkida close nupul ning olen juba tavapärases joonise vaates ühes koridor mudeliga, mille tegin olemasolevate andmete baasi. Seega on aeg võtta kokku see lühike videoseeria, mis koosnes siis kolmest videost. Alustasime LiDAR andmetest, tegime nendele eeltöötluse Autodesk Recap tarkvaras, seejärel võtsime selle andmestiku sisse InfraWorks tarkvaras, kus enne kõike põhirõhk oli sõidutee iseloomulike joonte järgimine
Ja nüüd viimases, kolmandas videos vaatasime, kuidas see kõik kokku panna rekonstrueerimise projekti näol, kus põhifookus on ikkagi koridormudeli loomisel, see läbi koridormudelist ka näiteks pinnaobjektide loomine ja selle info masinjuhtimisse saatmise. Kohtumiseni juba järgmises videos!